بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات ربي وسلامه على رسول الله الأمين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Badu anga bi sigida be boli sun fendo kan. Munye sun kiti doye bi sigida be boli okan. Sigida temenen konna la an yirali ke awla sun chen fendo. Ni kafo nyogonya be ola sungolo klefela la anya akafara fanafo. Ani mamun tigilama iye dumini ke walima iye jimi dabon kama anyo kito fayina sigida temene. Nganya yirela nan soro mamu tigilama inyine naka dumini ke kafo bashitila wa kafaratila kitimu mala anyo benye fay ani mamu tigilama ni alishula sugula sungolo klefe maniu bola la ango bashitila ngani eklonge ki yirela sa ka feno bo yirela sigata la igason chena o kile kelen iba juru sara munye sun ka kiti doye halsa fe munye pigiri mun meke adamadena yasa banan dobi la ka banan furake nga pigiri ate dumini jorota doni dingo ko bashitala pigiri fe mun me no be dumini jorota ni o ke sungolo kile ferala iga son chena soromu fɛn mun be n'o bɛ dumuni jɔyɔrɔ ta n'i y'o kɛ sunkalo tilefɛla la i ka sun tiɲɛna nka n'a sɔrɔ soromu mun kɛ kun ye ka se ka fanga don i la dɔnni dingo y'a yira ko soromu suguyaw a tɛ adamaden ka sun tiɲɛ fɛn tɛ adamaden ka sun tiɲɛ tuguni mun ye pusɛri ye pusɛri tɛ adamaden ka sun tiɲɛ iketo ka nyo tende iketo ka mugu tende nyo gaji munu be wuli ka do in konona oti adamaden ka sunche ni bela jeri fe mu mala ka foni doni dingo ya dama wa gwese nyimini sumba ka tofe sungolo kle konala ati adamaden ka sunche maliki ya dungo bolo oluba ira ka fo ki kana gwese mu mala ka fono e gwese kene nga gwese kala a kene do wali mani gwese kala a jalene do ate fenga adamandin ka suna ani mamu tigila mai idda kuchukuchu minogo kama jikana ta in kono na de ni idda kuchukuchu minogo kama doni dungu fana ya yira ko bashite ula ngani jigon tar in kono na katai kono sigata la kafo o yika sun chenin mawere ka kiti tuguni mamun tigilama no ye muso konoma ka kiti bilibili ba flay sungulu konnala ni muso konoma sirana akono denye kafo ni ne sun don abena jeu dinga den tina siga balo soroganya kadaga muso be dumuni munke sigata la kafo o dumini ndema ka balo soro o konna de la ni muso kono man sirana ni ne suna segata la be na juen kono denga ola aba sun tige abe dumini ke ni sungolo bana ay juru hage mun bla abu sara nay o juru nunu sara abe tlaka mudi fana suma kadaga ale masungolo toy ayere kama ay sungolo toy den kama ngani muso kono ma sirana ayere kun yesa den tere ayab donc foshi tena den soro nga ni ale suna abe jeu ale de ka no kala abi sunti abe dumini ke ni sungolo bana abo klikelen juru sara ay kle hage mun bla abo juru sara mudete smola kadaga ale sun toyi ayere kun kama
ni muso kɔnɔma fana jigina sunkalo kɔnɔna la o y'a ka sun tiɲɛni. ni muso kɔnɔma jigina sunkalo kɔnɔ ka sɔrɔ a bɛ sun na o y'a ka sun tiɲɛni. fɛ ka taa fɔ k'a saniyana don mun na a tɛ bɛn a ka sun bilen. i n'a fɔ haidabagatɔ a tɛ bɛn o ka sun cogoya mun na. ni muso kɔnɔma jigina fɛ ka taa ka joli in tigɛ a tɛ bɛn a ka sun don bilen. nin ye dɔnni dingo ka kiti. kiti filanan mun fana bɛ tugu o la o de ye k'a fɔ walmurdi'u mun b'a la k'a fɔ k'o bɛ ka sin di a den ma. muso mun bɛ ka sin di a den ma ni o muso suguya in n'a siranna k'a fɔ n'ale donna sun na den tɛna sin sɔrɔ ka min, dɔnni dingo b'a yira k'a fɔ muso kɔnɔma in a b'a sun tigɛ. n'a ye a sun tigɛ o la a bɛ dumuni kɛ yaasa den o ka se ka balo sɔrɔ cogoya mun na ale sin na. o la ni den nana kɔrɔbaya a bɛ a ka sun ninnu juru sara. ni sunkalo banna a bɛ sun ninnu juru sara a bɛ mudi suma. ka d'a kan ale yɛrɛ ma sun to yen a yɛrɛ kama, ale ye sun to yen den ye siranya kama. nin ye kiti mun ni anw kan k'an janto a la. nin ye fɛn mun b'a la k'a fɔ an kan k'an janto a la. sunɔgɔbagatɔ kan k'a janto a yɛrɛkun na kɛful lisan, k'i nɛn minɛ ka bɔ manamanakow la, k'i nɛn minɛ ka bɔ kumalankolonw na, k'i nɛn minɛ ka bɔ fandɔnbaliyaw la. mamun tigilama bɛ sun na a kan k'i hakili to in na sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen. sunɔgɔbagatɔ fana a bɛ bɛn a ye a ka kɔgɔ nɛgɛnɛgɛ. kɔgɔ mun b'a la k'a fɔ n'o b'a ka na la a bɛ bɛn a ye a k'o nɛnɛ n'a sɔrɔ kɔgɔ bɛ na la. nka a t'a kunu dɛ, a tɛ kun a fɛ. a b'a da nɛn sanfɛ dɔrɔn. n'a y'a da nɛn sanfɛ, nɛn ye fɛn dɔ ye, n'i ye fɛn mun da sanfɛ n'a ka timi n'a ka kunna i b'a dɔn. n'i y'a dɔn dɔrɔn i b'a to o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen. nka malikiya mɔgɔw bolo ko kɔgɔ nɛnɛli ko o kɔnnen don sunɔgɔbagatɔ in baasi t'a la dɔnni dingo ka kuma kɛnɛma na. fɛn o fɛn mun n'o ye o bɛ adamaden sama ka se kafoɲɔgɔnya ma. mamun tigilama n'i bɛ sun na i kan k'i hakili to nin bɛɛ lajɛlen na. a kuma ɲɛbila ninnu i kan k'i hakili to bɛɛ lajɛlen na. bololakara i ni muso ni ɲɔgɔn cɛ i kan k'i hakili to nin bɛɛ lajɛlen na. i muso embraseli i kan k'i hakili to nin bɛɛ lajɛlen na. k'i farikolo jɔsi a la i kan k'i hakili to nin bɛɛ lajɛlen na. o tɛ sun tiɲɛ dɛ, mɛ n'i ma se k'i yɛrɛ minɛ ni kafoɲɔgɔnya tɛmɛna i ni muso ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu ye k'i ka sun tiɲɛ. wa kafara mun b'o la an y'o fɔ aw ye sigida tɛmɛnen. nin ye sun tiɲɛfɛn dɔw ye. mamun tigilama n'i hakili to a la siga t'a la e bɛ sɔrɔ maa to la mamun tigilama n'a ka sun kɛra masa Alahu Taala kama. e bɛ sɔrɔ maa to la mamun tigilama ka sun ye baraji ko ye. wa mun fana kanunen don an ka sɔrɔ maa to la mun n'an bɛ to ka taa misiri la. n'an fila seli mun bɛ kɛ misiri la ka to ka taga seli yen yɔrɔ ninnu na. o ye fɛn mun b'a la k'a fɔ n'o kanulen don. maka kiti tuguni mamun tigilama ni ale ye cɛkɔrɔba ye ale ye musokɔrɔba ye. a tɛ se ka sun don, a tɛ se ka sun kɛ cogo si kɔrɔbolo ma. o la dɔnni dungu b'a yira o tigilama ka lahala a bɛ mudi suma. ni sunkalo banna a bɛ mudi suma n'o ye sunkalo tile 30 ye walima sunkalo tile 29. nin tigilama a b'o mudi suma. mudi in suma cogoya fila b'a la. kelen, sunkalo tile o tile a b'o ta suma. walima a b'a to ni sunkalo banna tuma na mun na a bɛ sɔrɔ ka sunkalo tile 30 walima sunkalo tile 29 a bɛ sɔrɔ ka o mudi suma. cɛkɔrɔba bɛ nin cogoya la. cɛkɔrɔba mun tɛ se ka sun dun. musokɔrɔba bɛ nin cogoya la. musokɔrɔba mun b'a la k'a fɔ fana ni ale tɛ se ka sun dun.
sun sete o ye a fanga t'u la u kɔrɔla u se ka kɔngɔ laminɛ nin ye o cɛkɔrɔba ka kiti ye nin ye o musokɔrɔba ka kiti de ye Ala ye sɔnɔgɔya di olu ma i n'a fɔ muso kɔnɔma n'a tɛ se ka sun don Ala ye sɔnɔgɔya d'a ma cogoya mun na nka a b'a juru sara i b'a fɔ tuguni mun bɛ ka sin d'a den ma n'a y'a dɔn ko den in tɛna sin sɔrɔ fiyewu k'a to sun na a bɛ sun tigɛ nka a b'a juru sara a juru sara cogoya an y'o ɲɛfɔ a ɲɛna cogoya fila b'a la an bɔra k'o cogoya fila bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye maa ɲini masaba Alahu Taala fɛ faamucogo ɲuman Ala k'o d'aw ma sunkalo sera tile 10 kɔ la ka ban a tɔ kuncɛ cogo ɲuman Ala k'o nɔgɔya aw ye bato Ala ka bato ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ a kɔnɔna la Ala k'an ka seliw minɛ Ala k'an ka sun ninnu Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ ya rabbal alamin hada wa sallallahu wa sallam ala rasulillahi al-amin fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu akan bɛ sigida wɛrɛ bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salawatu rabbi wa salamuhu ala rasulillahi al-amin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. فالسلام عليكم ورحمة الله